Joto no ma siri phi ou, raja ni khupo dei khe tini yo khe, joto gorib kangal tongnai rao no ang kau ma kchaihmo khe bo sei. Gorib kangal hingmo le bari khe thaoh souhmo sei. Rangkhau poicha tang tuicha thing yo pho, bari khe khaphang wo uanamo phai ou. Akhe bsa mtui palok nai ni baoh panda pho phai ou. Are ong bai ye joto se chung gorib khe tongnai rao ni baoh panda le bkha hammaimo kroi pho no tongmai ou. Are pho chung rangkhau poicha tongnai rao pho no wa le uana khna, are pho gorib kangal rao khe uanamo ni bsing yo tre uanamo sei. Ma mi hing khe, saingsa kusa ye lanai pho no khathoi ya being ong ou. Ma mi hing khe kroi hingmo le thaohmo sei. Are ong bai ye tini yo purthimbi sahka wo joto gorib tongnai rao ni kau sei, nouhkhong chaya ongphi ye tong pho, khaphang le bari khe ham bo. Maya le tong ou brao ni thing yo. Are pho maya tongphi pho, brao ni thing yo rangkhau poicha kroi ongmo bai khe, tini yo ri ye chári naima pho chári mchuphi pho chári mai ya. Yaphaih ye ri naima pho ri mchu tong pho riphi mai ya khe ye, khaphang wo bodeima rao souhphai khna hing ye ma choung ou. Are ong baoh ye, joto se, tini gorib kangal wo ong tong phuh, gorib kangal wo tongnai rao le bo ni kauma no khna khe bchi ye lamai nai hing ye ma choung ou. Are ong baoh ye gorib rao le, chaya rao le, bini ksu, bini toa sei. Being je khe yagmo bodei khe se ma tong ou. Ma mi khe ang sam ya, nang janja ni khaphang wo choung ye nai hing khe, bo le joto ni khaphang wo souhphai nai sei, je mai yagnai rao le, je gorib kangal ong ye tongnai rao le. Tini yo chá ni bu mai kroi, tong ni bu nouh kroi ong ye tongnai rao le, masing barsa, tadouh, tadouh, tadouh khe bu kchangmo, tadouh khe bu tongphlamo. Tini yo watoi pantoi, chá ni bu mai kroi, houhkchang ni bu nouh kroi khe ong ye tongmo ni somoi yo, tini yo bari khe ye khaphang sa khna hing ye ma choung ou. Taoh wo Asar maso, Sragon maso souhphai ye tongmo ni somoi yo, raingmo ni somoi, obab ni somoi, tini yo kamdu khe chanai pho bari khe khaukchoi ya gari ma sei. Rangkhau poicha juga ye nouhkhong wo bsa mtui rangkhau poicha juga ye chanai pho bari sei. Akhe taoh wo purthimbi ni sahka wo bsa mtui le kha khe nai pho bari khe agare ma sei. Are ong baoh ye purthimbi yo bo phortui sahka wo Isor snam hoihmo le, chánai rao no khebu tre cháthou, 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 cháthou hing ye chum sahka chumi, chum sahka chumi chu ye thanng ou. Himba chaya rao khe Isor pho se asirbad rimo de hingnai, ri ya de ong ha ong nai, tola se kláiruh, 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 kláiruh khe ksuhphi ou. Are ong baoh ye bari khe ye borao no pho sam pho le mchu ya. Joto se mkoih baithang bai chung nuh ye tong ou. Nouh houh tini yo pusaoh asaoh, tini yo bsaoh saoh du rao nai haing khe chung si ye lamai ou. Are ong baoh ye gorib rao khe jugini se brao ni thing yo khaphang srang ye, bkhang choungmaimo kroi khe ye ma tongpai ou. Uanamo bai, tini kauthai sanai pho kromo de ong nu. Kauthai sanai pho buai, buai, buai uaingsouh ye sa ni nang ou. Ang kau samo ba kro de thanng nu, ang kau samo ba chaya de ong nu, himba kau nangsuhmo kau dam nang khe sa ye tong pho, chanthai rao thing yo le chuya khe se bini kau dam no le gona khe ya ong ye thanng ou. Bo sei ang sanchong le. Akhe tini ang bo samo ni bsing yo nang joto bekhe ma tong ya, tini le comment khe ye nailaigra di. Bo ang taoh sa thanngmo gorib rao ni kauma no brekhe nang ma tong ha la, rangkhau poicha kmam ye tong phuh wo, maiba khuba kmam ye tong phuh wo, rangkhau poicha tong khe nini klahapa pho tong ou. Rangkhau poicha kroi, klahapa pho no kroi. Akhe rangkhau poicha kroi phuh wo le nung no brouh pho no hing ya. Rangkhau poicha tong phuh wo le nung no brouh hing yag ou, hangko hing ye ring yag ou, chei yag ou. Bodei khe nrang ma ma tong pai, nang comment khelai di. Khakchang ha, tini yo ang rajaha ni khupo bagra ongmo dei khe ye, bo nrang no buskang wo ma sam se, bo tini yo gorib ongmo chung kangal ongmo ni kaukma no sa ye khnari mi se, brekhe chung ma tong gorib rao ba brekhe ma tongpai, brekhe choungphi, brekhe ma tongpai, abo dei ma rao no se ang sa ye khnari ou. Aro bai khakchang ha tre buskang video kta mai channel ba panda wo krung ye tong di.